Ndamere teo kalabo Ndamere baro bella yo Ndamere baro bella yo Kalamera teo kurini Ndana kira kura chiri yo Kira kurini Ndana kira kura neba Ni teo kalabo Ndamere baro bella yo Ndamere teo bella yo Ni baro bella yo Ndamere teo Ya, wala pwoyo wun tutwal. Eh, an atye cung tin pi omego Jimmy ma pe tye awinyo maber tutwal. Eh, tin wa o dok i ceng adek en. Ci tin ni wabineno lok me kit me coyo kodi i Acholi. Pien kare me poto kot i Acholi tye papat, pur bene tye papat. Jo mukene puro gicel i mwaka acel gin kodi moni ni, ento mukene bene giromo nwoyone. Tini watye ki ladiro ma opuro dong pi kare malac i Acholi ma biterowa i niango me kit ma myero gipur kwede ci ma pud peya wacako yub eni wamito cwalo pig wangwa bot ot pa ingolagi ma gurwenyo latingi acel ma nyinge Okello Ingola. ma otimme marac tutwal en kit can ango ma dong kelo dano wa i neko lawote-ni pe ya awinyo nongo tutwal ci cwer cwiny tye wacwalo legawa ducu me kweyo cwiny ot pa ladit Angola Sam ki familigi mukene ma gitye i London kany mukene ma gitye gang peko obino matek tutwal ma wan ducu watye kwedwu kacel. Ci amito pwoyo panelist ducu ma obino tin-ni wek wanenu kit me nywako lok i kit me pur kadi ka wakoko ominwa okelo ingola an apwoyo tutwal. Wabikelo vidio me anena kong i program eni ka dong ka watye ki lok mogo ma waromo medone ngat ma tye ki dirone moni me pito kodi ma okano i cwinye ci koni panelist mogo bikati kwede aneno i cabit mukato-ni lamego Christine obino ki ki pit mabeco beco mada. Atamo ni tini bene bikubo kor ominwa ma obitito lok me pito kodini maber mada. Uh, Christine, tin dong in idoko expert dano ducu mito winyo megi-ni dok aye. An apwoyo twatwal. Eh, Jimmy, ka iromo ketowa video ca-ni, wek wan ducu walubu panelist ki jo ma gitye i winyowa ducu. Tin ceng adek me winyo lok, eh, me kite myero gitim kwede kodi in koni dong imedo megi i kite in ingeyo kwede apwoyo tutwal. Ber tutwal in ma itye ka medde ki lubowa, an amiti ajol kun amito apwo Jimmy matek tutwal pi yelle ma mege pol kare ni ekubo Kit me tekwaro, kit ma Acholi timo kwede jami ma megi, kacel ki panelists weng ma wun wutye i studio kunu, an amiti wamedde anyim kunu wacit wanen dong kit ma pol kare kipito kwede kodi. Tin-ni kono pe awacciwu, wan watye i kabedo mo kilwongo ni Gulu Gulu, man kono tye i parish me Kanyagoga. Dong man kono ducu nonge i citi me Gulu ci An ladit Lubanga kene Godfrey Mutu tye ka titowa lok mabeco me neno awacciwu kit ma ocako kwede ci dong kombeddi wa o wa i pito kodi ci wek pe wabal cawa an adonyo adonya bot ladit-ti kun amiti ladit an apwoyo medde tittiwa jamine pien ingeyo kombeddi eni bene dong jamine mukene dong atye ka atye ka niang bene ma en poto kot manyen eni-ni kodi pwonye li eni abedo dano mo marac i poto ma konyo wa pe apwoyo eyo eyo abidonyo iye ma pe tuko tuko ma dok kong wang dano cido eyo eyo apwoyo dong wadonyo i lok me pito kodi. Bernard ki jo ma tye ka nena pito kodi bene weng myero awac ni. Dul ki dul kit ma wan watye ka wot kwede ni dul tic ki dul tic weng tye ki tego. Pito kodi bene pire tek rom aroma kit ma naka awaco ni yero kodi pire tek weko dok acako ki lok ma en obedo waco ni kany ni tye jami aryo yeko kodi ki yero kodi ada gire papat gitye ka moni papat gitye an aloko pi yeko yeko kodi ni Yeko kodi ki yero kodi. An aloko pi yero kodi. Yero kodi. Yero kodi meno in iromo yerone kit awaco ni ka idonyo i poto bel moni in ineno ni bel eni nyig cinge ni tye maber nyige tye maber ci iyero en enoni. Ka idonyo i poto anyogi bene kumeno ka idonyo i te gwana bene en kumeno ento yeko kodi meno dong en wa o ka ma myero dong pit bicito iye dong. Okay, okay. Yeko kodi. Ka calo in kodi pul, dong wubito oko, ci pul meno ma wan walwongo ni dogi, dogi. In iyero mere kwica pud mabecone ento kany dong ibiyeko. Ka in ibito dogi eni dong ci ibiyeko ayeka dong. Iyeko ayeka ki i kin nyige mabecone. Meno iyekogi o cen pat wek dong odong beco ma dong in ibitero i poto. Meno aye ka ma lok me yek dong bino dok iye. Ineno wa? Ma bene amito awac in ngat moni ma ceng cwir gwoko nyo dogi ma megi in ionyo giri aonya ni dogi an ladit Deben amaro tutwal amwodo bene matek tutwal en dogi ni dok mita matek lim lim mo ki bene ber tutwal me ka in iodo iromo tiyo kwede me me binyewa ki nga ki eni nongo mit ma konyo bene pe eyo pe ki ony eyo. Ci ka in dong iyeko kodi ni liweng poto dong tye naka neno wa i poto dong olilo ba dok i lok acel ni kare me pito kodi bene tye bene pat pat. Patpat ki i lobo Acholi kany kit ma an aneno kwede. Naka aneno awaco ni ka calo kal, jo mukene i dwe me acel nongo dong okiro kal dok i poto ki oro-ni ki ceng alyet-ti. Kodi mukene kuro nongo kong kot opoto calo pul kit ma naka aneno awaco kwede. Meno polle naka aneno abyeko dwe nucu dwe me apar me adek Cito i nino pyeraryo-gi bino i tum dwe me adek donyo i acakki dwe me angwen-gi-ni. Ka inen kot ocwer ma ineno ni oromo ngom maber, in itwero tongo kodi mukene-ni. Calo tutwalle anyogi dok dano tongo con kot me acel-li. Pul polle gimaro tongone i acakki dwe me angwen, acakki dwe me angwen kikome. Ci in dong nongo in lapur ingeyo kare mene ma kodi mene myero in iket kwede i ngom. En gwanagi-ni, en aye acakki dwe me angwen, in itongo bene gwana ki ngom. Nongo iyeko en kodi kit awaco-ni ba, myero obed kodi maber wek pe odwoki cen ka tic ki ryo. Kikome. Ka tic ki ryo, ka yenyo kodi ki ryo, ka timo ngo ki ryo, yek kodi, yer kodi ka dok iyek woko bene obed maber. Kakare. Ci in icako pit ma lubbe kodi moni ma lubo ki kare moni. ma in ingeyo ni kipito kwede-ni. Ci pol kare cakke en i nucu dwe me adek eno me bino i acakki dwe me angwen kit kodi mapat pat pat ma dong kitye ka pitone. Medde kwede en i dwe me abic-gi-ni. Waneno mukene kikalo dok dwe me abic-co calo amiwu labolle kong muranga. Pe angeyo ka mukene mere pat ento i lobo Acholi kany muranga amaro cako pitone i dwe me abicel cito i dwe me abiro pien lokke bene tye pien lokke tye pien gin ma wan lworo kany ki muranga en otit Ingeyo ni dwe me abic otit dwong mada. Matek tutwal. Dwe me abic otit dwong adada. Ci wakalo eno-nio, wapito i nge otit. En aye cwiny ma waco ni ingolo nge gin moni, nongo dong en okato oko, in dong ingolo ngeye. Pien otit balo muranga mukato kakare. Ci muranga dok jwi polle donyo dok i ngom mot manok. Jami mukene calo layata gini mogo dok kicako bakone i dwe me abicel. Okay. Bene kumeno. Ducu weng lworo tit. En bene otit camo. Otit bene camo. Kodi mukene, kal bene mukene en dwe en poto kot-ti bene kal mukene mapat ki moni ma kicoyo ki oro mere ki lyeto ngom-mi. Dwe me angwen bene kipito kal, kicoyo bene kal. Gin mukene ma dok kuro karene cakke wa i dwe me abiro ki aboro en aye nyim. Tyen lokke bene tye. Nyim, dano lworo kot. Eni ma ineno tin tye malo eni, jo mupuro nyim cwinygi pe yom. Pien kare me kayo nyim tye ka bino cok-ki, kot pud dwong ata malo. Kot rac ki nyim mukato kare. Tobo nyim woko oyotoyot adada. Ci oweko jwi nyim kicako pitone mot tyen lokke ni wek ngo? Kikar i dog oro-nu dong kot tye ka dok woko nok. Kot dong tye ka doko nok dong obirweny woko ci dong pien pol nyim kikayo i dwe me 12 mogo donyo wa i dwe me acel meno dong kot pe. Meno dong in iketo i lye labongo ki lworo mo, itengo mere ki ceng, nyimme kati maleng. Ento kona kuman-ni, i but lobo Acholi mukene, kombeddi dong nyim kikayo. Ka icito tung malo pa Labeka Goro ci, kombeddi dong gukayo nyimo. Ineno we? Ci dong mege dok gitimo nining ki Gin kot-ti? mogo bene pe giketo dong i lye awinyi. An awo bene wa kunu weng anyway. Mogo bene en lok iwot ki pur acel. Mogo pe pe giketo i lye. I lango bene kumeno, dwe me abiro adii ki nyim dong tye i lye. Ento pol nyim a ki i lango-ni ineno bedo col, en adwogi me kot. Nyim ma nongo nyige col ocido macol. Okay. Adwogi me Ci kot ene. en eh, en gene lyeyo myero obed woko ko? Lyeyo bedo woko. Di poto kunu. Eyo. Poto, eh. Ka jo mukene nongo nyo kelo gang pi lworo kwo. Mm. Eh, ento yam con bedo i di poto. Mm. Ti kit diro mo gwok ma onongo dong Calo gwok lupur obedo ka nene pien ingeyo dong cawa okene bene pe dok mitte ni kong ni lok idongo lobo-ni tutwal ento cawa okene dong ma luki ki ngec ma nongo in ibedo ka pur kwede pi kare malac gwoko nyo tye yo mo mapat ma dano tye ka nene kwede calo lupur nyim ma nongo kineno ni kadi ka ce inen lok ka kot bene dong bino otuto myero wacak waneno kit yo mo ka mene ma gwoko nyo romo bedo iyubo ot mo ma gwoki Kare. En tam ma ladit bene atye ka kato kene an bene atamo yam awaco ni an aneno iwaco ni wan waromo cako puro nyimo wa i acakki kot tekki waromo lweny me ngo gengo kot moni ni balone pien ka in iyubo iketo wi ot moni tye kwica ci iketo lye kunyo ni in iromo wilo kilwongo ni tali gin gin gini kema kema eh ci iyubo mere wiye okwica ma kot pe cwer donyo iye ci iromo keto lye nyimo ki i dyere kikome ineno we eno gin ma an atamo bene nongo bene amito ketone olo i tic wek dano onen ma bene abitemo ci weko miya kare me pito nyim woko kare mo keken. Pe dok akobo ni dwe me abiro aboro gicibo. An abineno i kit ma ladit Nyeko Johnson man ladit ma a ki i Paluga kaca tye ki jami ma en oyubo ki i got apwoyo kaca tye man enwoya ba eyo oyubo tye ka ma en twoyo iye cam kor anyogigi kono angagi kitwoyo iye ka kenyo dong i kit ma en oyubo kwede oyubo oketo lakodi bati moni en man ma nongo tye ki dero transparent eyo ma nongo dero tye maber ci bute kanyi bute ka kwer weng mugoyo murumo-ni weng tye bati. ma nyonyo-ni. Ka gin ocek i iye kenyo in pe ibedo dakika makato angwen, nongo dong itye magoro. Eyo. Ci kiwaco ni twoyo cam i kin kare mo matitidi adada. Atamo ni lakodi enoni bene ka gwok kikelo iye nyimgi-ni nongo romo bedo ber. Eyo. Apwoyo. An bene aneno, bene watiyo kwede. Okay. Enoni tiyo. Goyo nyimo lok ada ber. Okay. Ma wan otiyo kwede ni, ma muna oyubo. Okay. Ineno mere tye calo polythene, lok alwong ni polythene, ma tye transparent. Okay. Nongo tye ka en industrial area ka en. Okay. Otiyo kwede kenyo. Kare mo onongo wabedo ka twoyo gwana. Kot yelowa adada. Otwo i imagine ni gwana ka inen ni gwana ma in itongo labala gilwongo ni labala. Mano madyak ko. Madyak-ki. Eyo. Ka otwoyo eno ci pe twoyo nyim pingo. Ci otwoyo gwana pi kare ma romme? Cabit acel. Ka inen ko. Cabit acel. Nongo dong wiwa ocung woko. Ci wanongo ngatu mo oketo mege, wapango bene apanga. Pe megwa kikome. Ento okonyowa matek. Ci abedo ka temo nongo ka ma gin-ni nonge iye ma welle ber ka twere, ento pud peya anongo kombeddi. Tye mere, enoni nen calo jo me World Food Program en aye obedo akelo. Romo bedo. Yes. Romo bedo. Tye mere kiyubo out of polythene, ento ka idonyo iye, kombeddi ibiringo ikato woko. Ikato do. Gwok oketo komi. Ikato yoyot tutwal. So, ka ngato mo tye ma modifying mege mo ma Tim tiyo kumeno ci ber adada. Nino mo kong an anongo kare acito aneno. So wadok ayo ber. Ma aneno kit aneno twoyo nyim. Ber. Man ka wadok i lok me pito en kodi wa li eni ni. Yes. Iwaci tye mukene dong kicwalo wek nongo ka kwanyone tye kikwanyo wa i kine ka tum ki ceng dong. So lok me pit tye kumeno. Ki dong pit Tye kare aryo iye botwa i lobowa kany pien wan watye ki kot muromo ma cwer kiryo bene walwongo ni wan dong nyo walwongo ni jo mukwano dong giwaco ni season aryo me pur tye kany dul kare me pur aryo tye ka i leb luo dul me acel cakke en i dwe me acakki poto kot ma gwoko i dwe me adek bino kwede i angwen meno dul me acel me pit. Ma en kodi ma an awacogi ma rwatte ki en kare eno kipitogi. Pit eno-ni ka ikwano pol jami ma wan wapito nyo dwe adek cito i angwen nongo i kare moni kikwanyogi o nongo i dul pur me aryo dok pud iromo pito gwok en jami eno nyo iloki mukene poto eno poto acel enoni co pit tye dul aryo iye kany kare eni nyo-ni. Okay. In ipito season aryo. So lok me pit mere woto kumeno. Okay. Kit ma atito ni pol ma an angeyo jami ma dong wacito wapito me tutwalle dong ka awaco ni me agikki tutwal ma dong wacito wapito en aye ngo. Ngo man ma nyig boo ni ingeyo? Maber adada. Ngo ma nyig boo ni? Angeyo. Obedo tye i cuk mukato kakare. Botwa i Lii kuca ka ma an apuro iye, kombeddi ni dano tye ka pitone, dwe me apar eni, dano tye ka pito boo me nyige me ngo, pe kicamo mapote, kipito me ngo. Meno in idino dong ioro dwe me apar aryo ki ngat, en aye idino kodi ngo. Meno aye gin Nyo ma dano tye ka gwokone. dano tye ka gwokone. Ci mega moni ma apito-ni nen calo myero kong dong pe dong ka acam. Ka tye mabup maber. Tye mabup. Ci ka icato ma nyige ma kodi-ni loyo ma icato ma pote. Eyo. An mega-ni kong dong abigwoko me kodi aye dong nen. Eyo. Pien kombeddi ma aloko-ni, kodi boo ngo tye i alip abic kilo acel. An bene atye ka mako wiya tutwal. Alip abic kilo acel. Neno we. Omako wiya tutwal yang kodi boo wawilo mogo ciling miya aboro. Miya, miya, miya abongwen aye ka dong dit nongo alip acel gwok ki miya aryo gini. En aye dong berre tye bot wan lupur. Kikome. Eyo. Yes, apwoyo tutwal. Ah, angeyo ni ca gwok ca mukene nongo um, Dano ma nongo tye ka nenowa i lain kobedi-ni gwok gitye ki tam ma meggi onyo gwok i kom wotwa ki jami ma wan wabedo ka wacone-ni pien pur iye lac gwok onyo ki yung botwu dok gwok onyo timo mapat ci kono wubiniangowa i comment section kakany ci pi tutunu wek ka adwok bot Jimmy ka wadugu kun nongo watye ka neno kit ma nongo in dong iromo doyo ki cam ma in iketo i ngom. Pwoyo. Eh, comments mogo tye apwoyo twatwal Dibane eh, me kelo video pa omego eh, Moses. Eh, comments mogo aryo adek ma eh, nephew ne ocwalo kany eh, Jongole Moses, Jongole Moses waco ni that is my uncle Godi. I'm proud of, of my uncle. So Jongole Moses is very proud of uncle Mamege. Mm. And you know, you don't me aryo ne dok Gladys. Tye waco ne mere ni yes uncle Godi tye mere ka applause keken ni jami ma uncle Godi tye waco ne ni ducu tye kore ki kore. Ki dong me agikki ne dok en en Jongle Moses doki dok tye wacci Just tell my uncle Godi Moses Jongle said hi and he is doing a great job. So eh, Godi ne cal otito jami mogo mugudo cwiny eh, Jongle Moses matek otwal. So wamito neno kong bot panelists eh, mogo ma in itimo yam giwacci eh, pur i Acholi tye season aryo. Eh, ki yo tung botu eh, ada Joyce kong ikelle wa me aceba ni wek owiny kong. Ah, lakwara Susan. An dong atye i pwonye aye dok nen calo ba. An atye i pwonye gin mo minwa en otito ni godi otito otito gin mo maber mukato akara pien wan jwi pol kare watamo ni mono wa pur mere pur en two seasons eno ni. Ento mapol ma en oniango wa kwede kany tye mapol. Mukwongo ka amoto dano ducu weng, amoto wun panelists ki jo ma tye nenowa woko. Gine waribo dong cingwa me pwonye dong en ba. Gin mo eh, mapol tutwal pe pole en lok ma en eh, ominwa otito, Godi otito, otito gin maber mada. An adongo pa neye kare pa min, Aneno gin ma gilwongo ni gwoko kodi. Atamo dong abiwaco eno-ni aye pien ma Godi owaco ni otito maber tutwal. Gwoko kodi, aneno kodi macalo engo kit ma en otito-ni, kodi macalo lapena, kodi macalo pul ki kodi anywagi ki dong kal nyo kabir. Adana onongo tye ki gin ma gilwongo ni bor. Bor en aye lum ma nongo kiboyo ci tye in a shape of oval kuman. Ento nongo kiketo yat i kine, kitweyo matek adada me gwoko kodi kad kot ocwer pe cito iye. Meno aye gin ma an aneno ma aneno ni gigwoko iye ki kodi. Gigwoko ki pul ma nongo pe kibito, gigwoko ki lapena ma nongo pe kibito ki kodi ngo Mukene bene kigwoko nongo i agulu meno meno i kare macon mere ento dong kobedi wan atye i modern life eno kit me gwokone dong gigwoko i ot dong nyo i pipa nyo ka agulu pud tye gigwoko i agulu ineno an atamo ni gin ma en otito gin mo ma romo tirne mapol ma loyo mege-ni pe tye. Kono do en gin ma an aneno eno. Ki dong gin mo onongo amito gamone ma lubbe ki gin ma Ogodi otito, en aye lok kom nyim, lok me ka dong gikayo nyim ma onongo myero gitwe i lak yat-ti. Pien en olwongo mere ni, atingo olwongo ni lye, but lak yat mere wan gin amwoko kwica walwongo ni yat ma nongo kiguro kono nyim yen adi, abic, abicel, adi, abiro. Problem ma tye ma aneno ki paco en aye ni ka in ikayo nyim ma in dong iketo i kom yat iketo malo, pol kare lukwo balo gikwalo oko ci oweko kombeddi dano mapol mada pe gitye ka ngo pe gitye ka ka weko nyimgi i poto kite yang con ka in ikayo nyim iweko i poto ni dano pole gikelo gang gigwoko gigwoko paco ka giteno bene ki gang. Idea ma en okato kwede me polythene ma giketo i paco ni wek nyim otwo oyot atamo is a very good modern technology ma atamo ni gwoki dano mapol omyero go investing in it wek okony kit me twoyo cam calo en gwanagi kit en otito nyimgi eno ma nongo wek dok pe ngo lukwo dok ocit okwalo ineno jami mukene ka gwok kon dok obin lacen but gin ma an an awa awac mere en en apwoyo. Ya, ya apwoyo tutwal eh, eh, lamego Joyce. Eh, Christine, iwinyo lok pa, pa Godi maber. Ci Yeah. observation ma megi nining? Kong mo acel apwoyo ladit Ciza. Apwoyo ladit Ciza tutwal me, uh, me kelo program, me cung ka wang me kelo program matin. Ki bene acwalo mot bot panelists oko weng. Eh, an awinyo lok pa ladit Godi ni, lok pa ladit Godi ni lok maber ma pwonyo dano madwong pien ni me acel pol lutino ma watye kwedgi i kom kare-ni giweng gudongo i kamp. Pe gingeyo ni kare mene kipito kodi, kare mene kikwanyo kodi munyo nyo kitimo ngo. So okonya bene calo kobedo atye ka winyone dwe me layata kare kibako i dwe me abicel gi cito i abiro gini. An onongo dong atye ka tamo ni larema mo ma tye gang kuca ma akonyo ni tye ka weko atye ka pur pot layata ki i cwinya atye ka waco layata ni kibibako awene Ineno? Odiki mere doki wacci cam pe ikonya ki cente ma koni in itye ka konyone so dong aniang ni kare pire tek so dwe me abiro dwe me abicel to dwe me abiro meno kare me pito layata ki bene loko tit eno onongo bene pe angeyo loko tit angeyo ni ka ipito layata iromo royo kodi ka dong kodi muranga bene i wi layata en poto acel eno ma in pito iye layata-ni bene iromo pito iye muranga ki kobedo i loko tit aye gin manyen ma apwonyo so ma olo bikonyo konyo jo mukene ma bene calo an-ni ma gitye woko kuca ento an lok ma dong anongo ni amedo i wiye manok pien an i cabit okato aloko i kom lok ma kilwongo ni pur pur ki diro smart farming pur ki diro Iya, ci dong amito medo ne en lok kom kodi eno lok kom smart farming nyo lok kom kodi ne kit ma abiwaco kwede ni bedo ni ipito cam i ngom manok-ki ento cam-mi eni rii pe dong ibedo ni ca weng ni itye ka purone itye ka doyone itye ka pitone ma dok me acakki ci pit cam moni ma ipito mito ngom manok ci dong rii rii te lokke ni pi kare malac mwaka abic mwaka abicel mwaka apar nongo tye pud tye ka mini cam ci i kingi ma lapa waco i mwaka i cabit okato nongo labolo labolo ma mua eni labolo tye kite aryo ma kitedo atedane ki ma kicek ci kibango ka in dong calo ikobo i ngom manyen nyo itye ka bedo ka mo ma dong ngumi pit labolo kadi manok pit labolo pien labolo cek oko Ci i cawa mo ma nongo kec tye cam pe dek peke nyo ngo gin ma myero oted pe labolo gire romo bangone lutino bango labolo gibedo gituko kwede nyo itedo labolo meno kodi ma pe rweny kodi ma dong ka ipito ma myero in ngat ma ka ngat mo ma tye ka winyo wa tin nen ni iketo labolo ite oti kodi labolo onyo nyig yat nyig yat mucungwagi, muyemegi pe girii mwaka adek gini ki kadi iketo muyeme tyen aryo keken atika ki muyeme kikome i nge mwaka adek gicako nyak ci gibikonyi mukene dano mukene gicato bene calo kom kare-ni gicato ci Lok pa ladit me dok i kom lok pa ladit Godi ni an bene apwoyo kita okene ki lakene bene gucwalo lok ni gipwoyo lok pa nerogi tutwal an bene apwoyo bene lok pa ladit Godi tutwal atamo ni tin wan weng wapwonye ka dok lok mukene tye kunu amedo amedo dok lacen apwoyo ladit Ciza adwoko boti. Yes. Ya wapwoyo tutwal eh, lamego Christine. Lok ma pire tek i kom lok ma giloko kom bene ducu ma Joyce oloko, ma in iloko ki ma Godi oloko en aye lok ma pire tek en aye lok me gwoko kodi. Gwoko kodi pire tek. Kono ipwod ipur nining, ipur nining, gwoko kodi pire tek. Ento ca mogo bene ka inen kodi ma dani ongayi ma nanok ba gwok koni mego loko iye. Ka ineno ongayi ma dogi moni tye tem bene en dogi ni ca mogo romo konyi bene iromo pitone. So but gin ma pire tek en aye lok me gwoko kodi. Eh, latin rwot acel mo kong dok okati kenyo ba. Eh, Lady Grace. Apwoyo, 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 apwoyo gine panelist, apwoyo jo weng ma gitye ka winyowa woko. Lokke pur an pe atye iye ki ngec maber, an bene a latin kwan ci bene pe amiti bene apor apora, an atin atye i classroom. Lok apur an atye ka pwonyone apwonya so gin ma an aromo waco ni pe but awinyo jami mapol mabeco kit ma gin waco ni lokke pur kare ki lok otit ki ngo gini en aye an bene awinyo so dong pe amito nwoyo lok apol gwok ka mego dok ma angeyo en obedo ka pur aromo medone. Apwoyo. Eh, apwoyo, apwoyo, apwoyo tutwal. Ema pud mego po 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 gamo kong. Eh, latin rwot acel ko ogamba Pascal. Pascal pe. Oh, Pascal ocito peke. Okay. Mm. Yeah. Eh, mego in kong itit kong kit in iwinyo pa Godi, iwinyo pa Joyce, iwinyo pa Christine. Ah, an loko mapol mere bene peke. An amoto wun weng, amoto dano ma gitye ka winyowa ka nenowa ni weng ki pwoc madit wacwalo bot Godi ngo ma en otito. Kom en latin-ni en dok tye ka pwonyowa kit ma myero wagwok ki kodi wapit kwede. Kodi i Acholi ada mere kare ma wan watye paco, kare me pur tye kore ki kore. Kipoko i jamine wek ticce obed yot. Pien ka giwaco kipit jami weng lakacel, ci in won poto ma ipuro kacel jami eni weng ticce loyo. Watye ki yo mapatpat me pur kicako mukwongo ka kot opoto, bel kal kicoyo pien doyone bene tye. Bel eno ma in icoyo-ni mogo nongo tye ki labir i kine ki lapena bene tye i kine, boo bene tye i kine ma iputo. Me dwe mukene doki kipur kipito tye dwe pa labir bene tye pat pien labir tero bedo mere kun nongo coyo pire kene. Labir me i dye kal-li kicoyo acel acel wek pe omak pe ogine pe omar kal-lo. Ki kodi mukene dok ma kitero jamine citep ki citep wek ticce obed yot. Ka in imuko lumuko en poto kot-ti weng jami lawek acel ci jami eni bene gubibalo pien kot bene obigoyo kal bene ka ocek myero ka kono ngo bene ka tye i nyim bene cek gin lawic acel ci tic loyowa. Weko jamine gitero ni kal dong wacoyo pol kal weng wacoyo me olar kece wacako ki dwe me adek. Madit me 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 acama eni kicako kicoyo i dwe me angwen ki dwe me abic meno kal mukene. Ka dong labirgi i dwe me abicel nyo abiro ka i ngeye dong pul pul bene kipito pul pol pul weng kiputo kipito kun myero kiput i dwe me aboro nongo kot tye ka kot peke ma ceng tye pe pute myero kitongo atonga ci ticce doko tek ci en jami eni weng nongo giceko lakacel ci cingi myero ibed ka laro mene mo myero okony ngat mo myero okony wek pe guballe ki gin ma dong ma gipuro me agikki kit ma Godi owaco ni en aye nyim nyim wek kico kicoyo i dwe me abiro nyo dwe me aboro ci en bedo dwe adek ka gicako kayone i dwe me aparacel mukene gikayo wa i dwe me acel ci i kare ma kwo onongo pud pe jami-ni weng waketo i lyero i poto lyero nyim bedo i poto kit ma dong kwo tye-ni lyero weng kiyweko dok myero in inong pien in keni pe iromo yweko nyim nyim eka acel me ywekone me kelo gang tek tutwal myero ingol ryeko wan gire nyim wa ki gulu-nu dong ma dong bedo calo tan-ni nyim mo ma kiketo i poto pe kiketo i dye kal ci kiywekone nongo nyimme bene pe dwong but ca nongo twon eka myero in dok inong ni iony kongo ka kikayo nyimo in iony dok kongo ka wek iting nyim weng kikel gang wek lukwo pe onong but i kare ca nongo lyero kiketo mere lyero kipenyo ni nyimi ni ocek rom mere aa nyima ni oto obedo tye lyero adek keken nyima ni ocek ba aketo lyero lyero abiro kulu nongo meno nyim mucek lyero en yat ma giketo gigero iye nyim-mi ci wakur dok dwe eni me nyim kong ka dwe me nyim-mi eni okato dwe me kayo labir labir nongo tye i poto ki lapena kiywi kikayo labir kong kiywi lapena ka kiywiyo labir ka kinyono ka kiywiyo lapena ka kinyono labir pien pe iromo nyono labir ci inyono lapena nongo lapena tye i kin labir Kong oywi lapena weng, ka lapena giywiyo weng, ka dong icako diyo labir dong piny meno kadi odiyo tyen lapena dong odiyo weng. Ki pol labir kicoyo labongo lapena iye wek pe oyel dano lapena bedo calo yat. Pol lapena kicoyo i dye kal ci kodi i Acholi ticce tye ki kore ki kore kit ma an akwo kwede i yang paco kuca wange kit me ticce ki gwoko kodi. Kodi kal myero in nyaro mukene kitweyo olu ka kiketo i wang kaka wek pe oballe wek pe oballe. Kodi nyim kinongo poko kiketo iye irubo en nyim ma gitengo ki i poto ca-ni kicoko ki ngome weng wek pe gicamo. Ka igwoko kodi nyim maleng kodi-ni giguro ki dek inongo ni kodi peke. Ineno? Ki kodi pul en ma naka ni giwaco kiyero dogi nyo kiyeko dogi-ni. Dogi onongo wan yam wayeko ada bene ni dogi meno dong gin ma myero kited kwede kicamo. Ento an abolo labol boti ni akelo dogi ma gimiya, kimiya gunia adek but an agwoko acel yo, awe an abitero gunia ni wa gang. Aye ebolo i wi bac paro wa kit gum. Awe dogina ni ocek gunia aboro. Dogi ma ka ibito bene dogi ada, gunia aboro. Ci dogi bene cek. Man ka dano waci dogi kong in iyek dogi ni ni ci pe ipito ka ka ngom mo manok kita Christian waci ngom manok pit ko inen dogi ka pe ocek. Cik dok loyo mudane ni o bene. Ki gin ma balo tutwal balo kodi pul pul ka inen odwa tye i poto pe angeyo gin ma wun kilwongo ni odwa ni ka wun wungeyo. Ka ipuro jami ni eni kadi kal ka ipuro ka ma odwa tye iye kal eni weng pe obicek bedo ruk. Balo wa pulo kilwongo ni kidu pul pe nyak ci kita dong kombeddi lobo odongo ni gwok dong tye kit yo mo me neko doo eno ni odwa bedo ature ture ma pink Jo mukene niang jako ka giketo mere te i poto ni cam pe obicek pien balo cam weng odwa. Ci atamo dong kombeddi gwok ki dongo lobo ni kinongo yo me nekone. Eh. Kadi pur poto eka adi tek odwa tye i poto eni camni pe obicek. Ci tic ki ngom wa ni onongo yot mere ento ka mukene tye ma dong oballe ki gwoko ngom, ngom ki gang kuca yam wa kikoyo kong ker nyim bene ka kibipuro nongo kong kikoyo ker ka kiwango ker eno ni ka kikoyo lum eno ni lum-mi kiwango lacen ka gicako purone gicoyo iye nyim nongo poto muteggi dok nyim pe gicoyo ata ko. Pe gicoyo i poto moni ma poto layata ko, nyim poto layata ko. Nyim mito lum ma kong ngom ma kong oteggi ma giweko pe gigudo. Ye meno dano gikoyo ker kadi wun eka adi dano weng cito i poto aker ma gikoyo ni ka kiwango ka kicako pokone dong ngat man ki mege ngat man ki mege ci nyim cek. Gin ma gipito ma ticce yot calo i kor layatagi en me bi gwanda. Gwana aye giromo pitone i poto layata ki anyogigi ni. Layata mere kiromo pitone bene i kor i ngom calo ngom ma nongo kikwanyo iye jami romo bako layata calo poto pulgi ni giromo bako layata layata cek. Ci jamiwa me wan acoli ticce onongo yot tin dok kikelo lok me pit maber adada. Atamo tam ma wun tar pa luo tye kwede me pwony eni me tito gin ango ki dano. Olo jo ma mito niang kit tim eni dong orwenyo, jo ma tye ki ker ma gimito niang ada coli kwo nining gitimo kuman. En aye guwiny, wuwiny maber gin ma tye ka timme. Wun mutye paco ni. Ngom aye kwowa. Ci tam ma wun wukelo eni an apwoyo godi apwoyo bene bene adada me tute piwa. Apwoyo wun weng ka koni dok lok tye gwok dok adwogo apwoyo ba. Yes. Eh, wapwoyo tutwal mego. Eh, lok eh, ducu pud dok en lok aryo adek ma, ma, ma pire tek tini. Eh, lok me gwoko kodi ki dong mego okelo lok ni ka dong ni ipuro puro jami ducu i kabedo acel ci ca mukene kwanyone romo loyo romo loyo ci mito ipok kine lakite mo ma in itwero pitone i dwe moni ni ikayo ikano ki mukene bene dok ibipito lacen but ka ipito mapol tutwal nyo nongo ibed ki kero me me kwanyogi me me gine me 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 kwanyone ki i poto ka pe kobbe baleko ci dong mego bene okelowa i i section me aryo ma wacito ka winyone kombeddi lok me doo Lok me doo pire tek mada pien kadi ka in ipit pit moni ni kit omego owaco ni lakit doo moni tye kono odwa moni ka omako gini ni gibalo gibalo poto so kadi ka in ipit pit maber iye kodi maber itim ngo eni ducu ka doo pe owoto maber ci gobe pyem ki lum cam moni ma in igwoko ni obicako pyem ki lum aye doki ci nyige mo ma iromo kwanyone twatwal ma romo konyo in pi kare malac peke. Ci kong wanenu lok pa godi doki i lok me doo i kombeddi. Wapwoyo. Ber tutwal lutuwa, an amito apwo in Jimmy pi kit ma nongo idorowa kwede ceng jwi. Apwoyo bene dukko microphone onyo gilok botwa kakany wek nongo wan wamedde ki peny ma megwa ma an amedde ki peny ma mega ma tye bot ladit muto wek nongo en otit botwa kit ma nongo dong ka in iketo kodi ma megi i ngom cam dong olot dong dong gin ma kilwongo ni doo dong ci ocako donyo iye ci pol kare ladit ka kenyo aye dong angeyo ni pire tek loyo pien nongo mogo cawa mukene itye ka tic ki gin mo ma pud kome okate akata gwoko nyo bene pud goro kome nep nep ci nongo myero igwokke tutwal i kit ma nongo itiyo kwede kek konywa kong ka kenyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Ladit Bernard. Eyo. Jo ma tye ka nena, kit ma awinyo Bernard owaco, doo gin ma pire tek adada dok en aye dong ka ma in ibineno iye ni in lawac kom, ka ma dong in ibineno ni in lawac kom en aye doo. En aye pien ka dong in icako naka nen ki reto poto, gwok iyabo bunga, iyubo poto otumo liweng, iketo kodi, ci dong doo aye obino onek jami nio, ci eni dano obineni nining? Nyi bene Kumeno, a ngado weko doo mayo poto me ngo? Ngado weko doo mayo kono kale o mayo kono doo. Doo dong en aye ka ma dong mito ibed icung i wi tyeni, nyo icung i wi tyeni. Pien mito bene diro, pien jami-ni mukene pud tino kit ma Bernard owaco. Pud tino, oweko ka wun wungeyo yam con megiwa i Acholi. Kidoyo doo ki okoro. In ingeyo eno? Eh, okoro, yes. Okoro. Mm. Onyo tye kodi kweri moni ma giyubo matino ma nongo wiye tye kuma eno. Bedo wai koyo. Calo koyo, eh. Eyo. Eh. Eyo. En aye kidoyo ki doo ma nongo igungo mogo cako odiko wa ca adi kwica. Mm. Meno en aye ka in pe iketo dii dii i doo ci dano neni ni in lawac kom dok bene ibirwenyo gubuni ma yam ibalo me yabo poto timo jami mukene-ni weng. Ci doo pire tek adada. Eni bene en ka ma an awaco ni kadi wa jo mukwano bene gipwonyo en lok acel-li, doo. Ma pol kodi weng polle nge cabit aryo myero kicak doyogio. Nge cabit aryo. Doo mere pokke, tye ka mukene ma doone bedo rac, mukene doone bedo ber. In dong myero inen ka dong oo kaka eni. Be pol ka ma be pol ka ma nongo doo tye matek iye adada ni en ka ma nongo ceko cam adada. Doo nyuto en doo bene weng gidongo en ki jami acel ma cam dongo kwede ni. En ka ma doo rac iye ni en aye bene ngom maber adada eno ma cam bene cek iye maber adada. Doo en dong myero iyelle ka kenyo adada ba. Myero ilweny alwenya i kom doo ka pe doo gilwenyo ki cam ki doo. Doo ki cam dong gilwenyo ci ingeyo doo bino madwong. Calo lum ma ineno eni, in pe iromo coyo kal bedo mupike kuman. Ento eni pe kicoyo acoya, pe kipito apita, gutwi kengi. Ineno? Ci ka kal En tye i otwi kine kene? kany, kal kal obiloyo. En otwi kene? En otwi kene. Wow! Ci ka kal tye i kine kany, kal loyo? Loyo ko. Loyo, pe loyogi. Loyo ko. Eh. Eh. Ci omiyo doo pire tek adada. Dong doo, in icako kit awaco ni, gwok cabit aryo, ineno bene ki wangi, ka ka ma doone rac, ma nyuto ni bene nongo ngomme ber. Co in idoyo oko. Pol kare nongo yam kare ma pud bene cwer pa kot ki ryeny pa ceng bike bike pinyi. Apo ni dwe me abic kine ka moni ceng moni ryeny mogo cabit acel cito i aryo ma rwate nongo ki kare me doo. Pien doo ber nongo ceng tye ka ryeny. Ka ka nino ma kot cwer madwong ka in idoyo tugi moko bene o ki i ngeyi kany gin ci ka dongo medo ameda in ia ikato ni icito gang. Ci bedo tek mukato akara. Ki yam con onongo en dwe me abic ceng moni eno cabit acel aryo ikonyo dano me doo i pur me acel-li en aye dano doyo ki doo. Ka gumi gumi inongo ka maber ma dong kiwaco ni ber ci gwok idoyo kicel pien jami apita mukene bene ka dong obino oume kuman dong diyo wi doo. Ka dong oume o, diyo wi doo. Calo onyo ma wan opito soya, an kombeddi apuro soya tutwal. Soya ka dong ineno En soya bene awinyo kikoro akora ni Somalia. Somalia kumeno do. Pien kelo lim maber, ki lim ma in a ka lweny kwede ka mo. Ci ka inen jami ma um auma eni, ka in idoyo con, imiyo ker ki en oyille malo, ci en diyo doo dok piny. Meno mogo idoyo kicel keken. Ka inen ka na dok pe ber tutwal ci olo idoyo kiryo. Ento tye kabugo marac ma in idoyo doo tyen adek kulu. Tyen adek kulu. Lubo bene dong kit ngo ma in ipito. Kwon calo kal, calo kabir, calo gwana. Gwana mere angeyo ni idoyo pol kare ko? Eyo, pien rii bene. Kal calo gi obedo gini en nyim kal nyo gwok koni i sunflower gi gwok kabir gi eni polle dano doyo i kare ma nining nyo tyen adi gini? Polle mogo tyen acel mogo tyen aryo ka kana rac ci kit awaco ni tyen adek o bene mukene. Tek mere iweko cam okato. Kato ci cam dok cito diyo wi en dong. Eyo. Ka dong odiyo dong diyo matwal. Ah dong mogo matwal dong imedo ikayo kac. Eyo. Ikayo kac nongo doo dong pe oyili. Ci doo tye gin ma pire tek adada. Ki dong ma naka nen waloko, ci yat moni ma wan waci kikiro ki lum enoni bene jo mukene tiyo nyo kitiyo kwede me doo herbicide kilwongo ni herbicide. Herbicide bene en aye jo muyubo ni bene nongo wigi ryek pien kiyubo tye aryo tye kite aryo aryo tye moni ma ka in ikiro i kin muranga I doo ma imito mere me neko doo i kine, en neko mere doo ni keken pe neko muranga. Meno kilwongo ni ngo? Selective. En yero doo aye neko ento muranga nyo anyogi ngo gini dong. Yes. Ki moni ma tye ngo? Kilwongo ni non selective. Meno pe yero gin mo kadi yat ka in ikiro twoyo. Eno ni pole kitiyo kwede en iwaci ni ngo? Me yabo pete poto ayaba nongo lum madongo ma ibiyabo pud poto ayaba. Eh. Pien pe gineko mere lum ki yadi mogo en kono ngo gini weng kong two. Ci tye dano tiyo kwede nyo bene me doo pien ca okene ingeyo rwom me pur bene tye ka dongo medde calo pur ma yam en ma an atye loke me tekwaro yam con rwom me tye koni an abiloko bene iye pe bedo dongo tutwal onongo ento kombeddi rwom tye ka medde ci omiyo ca mukene Ka in ibedo piny itiyo cura me doo ki cene, ci iporo ki me ikiro akira ni inongo ni gwok ikiro akira. Jo mukene pol dano dong tye ka tic kwede kumeno ni kiro akira. Ento apura ni berre tye i lok acel ni meno yuko ngom. Yuko ngom. Ka in itye ka doo ki kweri nyo ngo, itye ka yuko ngom maber ki jami acapita ni. Ento caa-ni dong pe yuko ngom. Ento berre moni mere en ni olo kweyo ngom kit ma naka nen bene awaco kany. En oweko aye joni guyubo ni gutamo. Pien ngom ka dong pe iyuko, gin dong onongo ni myero yat obed ki gin moni ma kweyo ngom. Kweyo ngom. Ineno wek? Meno gin ma an aneno bene eno. Yes. Ci kit ma iwinyo wan awaco, jo ma tye ka nenowa kenyo, doo gin ma pire tek. Pien ka pe, ci iwerio ni in lawac kom, dok ibikeng wa jamini moni ma dong twon gu ma in iketo me gine. Rac tutwal. Co myero idoo oko, lubo kit ma doo tye kwede en i kabedo moni enoni, ki dong gwok en karene bene, pien ka idoyo late, in ineno doo ka dong ocako mayo jami mukene, kom jami apita-ni lokke o. Inge. Cako doko bokke o dok aboka o, doo dong obwoyo en oko. Co ka idoyo late, nongo dong doo obwoyo kero pa jami apita ni so myero idoo con. Ingeyo i cawa moni ma iloko iwaci kitwero neno wac komi ka maleng an ingeyo kare moni en watye ka pito apito anyogi ento anyogi ca-ni watimo doo iye ento oo ka mo ma onongo dong kit cenge kit obedo tye kwede Wi po ceng moni? Aah, ceng otur cako nero nyogi awa in wek ka adoyo pi tyen lok ango? Ajalo, ajalo bute ni I kare ma dong kot odugu. Ee, in dong inen ka ca ka ma kidoyo-ni oyange dong can dong ineno wai gin mo ma bedo onongo myero kijwer ajwera ento komgi dong lititino ka ange-ni kong adoyo weng ento kome dong titino mere mo ki ma en ento ca-ni ma kidoyo-ni oyange yange mo ma in ituko ineno bene ci iwaco wuu kare loka lapur-li eni kikome kikome eyo. Pe ilwor ni iwek jami eni doo dong ah dong ineno doo dong omayo tutwal. Ayelayela me ceng mere tye calo dul pur mo acel i ceng oyelo dano. Pol jami pa dano otimme kit an aneno ki wanga madwong. Ento in idoo wek tere obed maleng pien gin ma malo ni Lubanga aye ngeyo. Kot tuki dugo woko ci cako onyo ci anyogi ni yubbe o. Pol kare ka inen pud pe oo Ka pud acalo anyogi ka pe oo mucako turu mucako nyak pud yubbe tekke kot odwogo cwer. Eni an atye cadene. Yes, yubbe. Ci pe wek in inen anena ci dong kumu dok waco ni aa eni dong pe larre. Yubbe pudi. Ci ceng mere yelo dano. Ento cengi bene dok berre tye ni ka in idoyo en ki cengi ci itwo oko odoyo itwo ma dong kot odwogo ineno kit ma jami ile kwede. Kikome. Kikome. Yeah. Ber tutwal in ma itye ka medde pud ki nenowa, an abidwoko atir i studio bot Jimmy ka wabidugu kunnu. Ka wadugu botwa kakany wabineno i kit me kac man dong kit me kwanyo cam ki i poto ci ladit-ti biterowa. Kong ka meno an Jimmy adwoko tal boti kunnu amiti kacel ki panelist mukene-ni Wun be gwok ka ce inen ka mo ma onongo wan waweko bene pe gengowu kong bene medo kore ka mo kenyo. Wupwoyo matek. Yes, wan wapwoyo twatwal eh, program pa Godi. Godi otito botwa maber ni ka pe ka pe idoyo poto ni inongo wer ocut. Actually pe gali kedi ba. Ka i ka i ka pe itimo gin moni maber iwinyo lukeme lukeme cut i dye oro ni ki nyingi. So pwoc madit tutwal. Eh, Dibane ka iwinyo wa ko imed wi interview ma ma i i i i i utimo wun i godi ni ba. Ka ka itye winyo na ko tammi tye nining? Kite dong ori kare moni ni ma in itimo interview eni ngo ma iromo waco ne botwa? Ya ka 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 Deben pud dong pe kong dong wacito ka kwano comments mogo ma tye pien cawa ne bene dong ocito Okay, eh, network tye ka yelo Deben eh, twatwal ci kong dong wakwano comment moni ma tye ni ka dong wawinyo dok eh, tam mukene ki bot ki bot panelist. Ada, nga ma romo kwano gini ni? Christy. Eh, ah, pe tye bedo clear tutwal. Kono ni apwoyo wun pi yub man. Mm. Actually myero gumedde ki ki pwoc pi program man. Ma nen calo man eni nying ngat ai gin eh, kono aya kono anga. Eh, nen calo tye ka cwalo mere pwoc ki dong tye ka waco ni dano myero gupwo program pa Taro pa Luo eni pien Taro pa Luo tye ka pwonyo dano ki jami mabeco. Enoni en aye gin ma atye ka nene ki tung kany. Ento nying ngatte pe atye ka nene. Job Nico, meno Job Nico, gilwongo ni Job Nico. Okay. Nico. Mm. Okay. Yeah. Eh, man, man be en bino a kono ki bot anyik o atyeko kop. Atyeko Eh, kop. my greetings, my greetings to you all my people. Pwoc tutwal atyeko kop, atyeko kop. Wapwoyo winyo ki boti dok be wapwonyo, wapwoyo support. Eh, ki dong ba atyeko kop be dok medde ki lok kun waco ni eh, lok lok pa taro pa luo ni lok maber tutwal good topic and I wish this information to reach all our viewers. Ya, ci tye ka pwoyone tutwal tye ka wacci lok eni myero o bot dano weng bipwonyo apwonyo atyeko kop lok eni dong tye oko dong i kine i internet tye wa i youtube dong tye dong kenyo. Bipwonyo lutino ma kombeddi. Oo bot Yeah. lukin gang, bot villagers. Villagers, villagers. Eh, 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 yeah, villagers. Eh. Oh, yeah. Apwoyo tutwal atyeko ko. Mm. Eh, eh, dong a ki bot. Um, Alimo can, alimo can Evelyn. Aciro can, eh, aciro can kono Evelyn. Alimo can. Eh, eh, alimo can. Great job my people. Pwoc keken alimo can wapwoyo tutwal dok bene walego bene wacwalo kwena boti ni icwal kwena eni woko bot dano mukene luremi weng wek gunge kit ma kaka calo kano kwede kodi. Yes. Eh, ki dok eni a ki waco cwalo mere mot keken ni hi. Eni akelo ko. Mm. Yeah. Akelo Evelyn. Eh, akelo. Wapwoyo comments mobino, wapwoyo comments mobino tutwal. Panelists, any observation mo dok i kom lok me doo? Yeah, oh, wek an ka dong abedo ka kwano gin ni comment ka Yes, dong yes. adonyo awac mega. Yeah, lok me doo ma adongo ma pud atidi ja lok doo ni nongo pe nongo atamo ni dano ka nongo yo mo tye ma cingo mo muno kelo pe ni muno yo mo ka tye ma dano romo doyo kwede doo nongo bedo ber pien inongo ni mon tutwalle nongo mon gicito kong gipwo ki diko ka koni ca angwen gidugo gicamo gin mo kenyo manok nok ma jolo cwinygi joni dok i dye ceng alyeti Nongo kigungo ma nene di ngec nongo ceng tye ka talone o ma inongo nongo tic ka doyo cam tek ma konye pe ento myero gutim ento ka ma dong okwero cwinya nenone nenone tutwal en ni doyo bel, bel gini lumgi weng pok apoka apokane pe icito igungo piny iwaci kono eni lum kono eni aye bel Nongo mon tye ayenye ki lok ki yenyo bel gin ngeyo gin gingeyo mene ma bel eh, mene ma lum and then idwoko tung kuca wa poto mucele wabicito i poto mucele an dong acung aneno anena gano pud atye ka dongo adonga ca en po wa mo bidongo iye eni ma ceng nongo watiyo dano madongo ki lutino wa ni en i lok obedo en yenyo doo lum ki i kin mucele ma kun gin weng ginen girom But jo ma yam gitiyo-ni gutiyo tic matek, gingeyo bene dok olo gidoyo doo but pe tic mayot wa kulu ma obedo en oweko kare ma adongo wek an ka kwo romo bedo kwo mukene an lok ki doo-ni gire pe iye pien myero ido doo ka wek cam oceki labongo doo cam pe ci man bene dong oweko nen calo cwinya maro lok ki smart farming gire adugi gire cen smart farming waci Pe ipit jami weng kit ma mego Rose owaco kwede ni pe ipit jami madwong lawang acel opit nucu nucu en bene woto bene kumeno ento atir atir ni smart farming kwany acel keken ci iti iye ka imito cako pito kodi yen kodi yen kwany iyub giri seedling gin nursery bed ti wek ti kacel keken en kodi acel tic acel ma ia ki diko igoyo cawani ka cawa me otyeno ca me kiro pii Idiko ca me cito mogo icito ineno kwer ma pii mitte manok nok ikiro manok dyeceng ineno doo tye kwene acel aryo moni kenyo iyuto iyuto otyeno ca aboro ki kenyo nongo itye ka piko kweyo i gine i bag matino tino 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 me pito kodi mukene yer tic acel keken ka dong oo karene in dong itingo dong icito icato kodi seedlings bot jo mukene ni ma gimito wilone pe te lokke ni dano weng myero ipur bel ipur nyim ipur muranga, ipur lapena, ipur jami weng. Kwany gin acel keken muno wa ki leb mo waci specialization, just specialize in one gin. Lok ki mixed farming meno lok madongo meno pa dano. So ki one low scale tam acel bot kumeno kwany ye gin acel tim. Ka imito pito pul, kwany acre ni acel stick with pul. Ka icako bene ni acito apit gunia eka aryo kuca nyim eka adek kuca gin ka cam oto lawang acel wii bene balle tii kacel wek ka dong oballe kite ladit dong owaco ladit Godfrey owaco ni season kare me pito cam bene dong dwong ata ka ipito dwe me adek guto woko dwe me abiro dok idok roc poto woko tim jami weng dok icak acel. Nongo pe dok eh, ci eno en gin ma nongo amito medone. Apwoyo, apwoyo ladit Susan. Eyo, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Eh, comments pa mego, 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 mego Eh, koro. wamito gine alok lok ado do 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 tek ba. Doo gire jo ma gudongo iye ki ongeyo doo. An aa mere ki Gulu ni mon dong ocito gang aco ci gipuro eka bel-lo maber bene. Eh, doo bel otwi mabeco mada. Doo dong yo lutine weng bel weng beco pe bene akor pien ka itye ka doyo bel myero in ikor bel-lo odong acel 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 ka wek odong gubin lamal okane. An weng bel beco kwanyo lum keken weng bel beco bel ma dong gunyak me dong ma romo akaya dong ene kilwongo ni lwet langoko ni ongeyo aryo aryo ya lwet bel gujany kit eni peke aryo aryo kit eni weng luk macego min daa lutino obino neno ni aka Lubanga lujok gin gikelo mon bel ki weng bel beco kuma eni gitimo ni eka acel kulu ya lutine Ma dong anongo latin kicako nying atin ni min oceko doo, oceko i doo. Ci gipwonyi, mon luwota aye dong opwonya ni roc bin kany. Doo, doo ka bel kicoyo ma bel otwi, doo ka inongo gin tye angwen kacel kuman, kwany aryo wek odong aryo, kwany acel wek odong aryo acel, kwany kuman, ikor ci aneno dong oloyo anywala, an aye dok adoko lapwony. Eh, pi gin dong giwaco ni doto gin gikelo mon, mon eni konyo ngo? Dako wa doyo bel ma mua be pe twero. Ni won lutino waco ni ma eni latini dong ya pwony apwonya kita in kipwonyi nge kede do yange. In dong man megi. Ne. Ci cito kit gumo weko ange jami mapol apwonyo tic madwong. Kadi aweko en bara angeyo pwonyo an adoko dano. Apwoyo tutwal. Yo, aniango dong. Aniango dong maber. Atimo kare nye, atini kare nye ocek ocek bo. Ocek do. Atimo dong nye, nye atimo loke otim. Eh, Ocek do. Lamego Joyce, in dong Eh. kong lok tammi ka dong ilegiwa pi agikine, watye dong ka giko. Lady Grace no po be mero loko gin mo. Oh, okay. Lady Grace. Eh. Lady Grace, lok mo tye. A lok mo pe gwok jo ajoy Joyce gwok aci gin ada ni ye. Yes. Joyce, ka ini Okay. ka dong imiyo comment ni dong ilegiwa bene wek wagik kede. Wapwoyo tutwal eh, jo ma gitye nenowa, wapwoyo panelist, eh, wapwoyo lok me pur tye ka wot maber mada ocake lawu maca ki smart agriculture tin dong oo i lok me pur mapapat atamo watye ka pwonye maber. Eh, lamego Joyce, in kong dong imi tammi ka dong ilegiwa me agiki. Kakare. Apwoyo, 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 Cesar, apwoyo me mina bene kare me lok. Ah, wan apwoc, pwoc mere keken i lok ma watye ka nyamone. Gin mo mapol ma bene dong aloko tutwal pe. Kono do en um, kit ma wawinyo ki bot ladit uh, Godi ni, atamo ni jami mapol mada mo en otito, especially jami ma season mo myero gipur kwede. En onyuto dwe ki dwe mane ma gigine gipuro iye. An angeyo ni there is what is called climate change kobedo tye. Ento atamo en dano ma niang mada i lok me pur kit wun wuwinyo otito kwede ni dano macalo eno-ni paco kunu ngat ma mito puro pur gire oyeny ka ma en tye iye weki igine inong kare ilok kwede pien aculo wa dako nywal gi nyeke ba. Dako nywal ki lawote. Ci ka in bene imito puro purni mo, nong tamgi bote wek okony kori i lok me pur ma nongo in imito timone. Ki jami mukene ma waloko ni, eh, tye pur mukene ma wapuro me acama keken. Ento kombeddi-ni bene wan watye ka puro pur me me acata wek okonywa, okonywa i yo me pito lutino, me cwalo lutino i cukul, me timo biacara mukene ma nongo okel cente wek okony famili. Ci eh, gin ma en oloko kenyo oloko lok kom weed killers, eh, pesticide onyo onyo ah, jami ma gitiyo kwede me, me neko doo me weed killers. En aye jami eno owaco ni acel mara kwanyo mere en eh, weeds keken em, doo neko doo weko cam bedo gi moni ma en olwongo ni tye selective ni enoni bene kit wun wuneno kwede ni neko mere o kabisa ni. Ci dong eh, jami calo eno wunen berne ki ngone ma tye. Pur mere kombeddi wan omyero wamoko pur, meno gin ma an atye ka wacone eno, pien pur aye obikonyowa kombeddi ki i peko ma wan watye iye-ni. Lutinowa mapol mada ma gukwano gikwan ma malo adada ento inongo ni tic pe. Ci ngom ka tye, ti kwede wek okony in. An apuro pur wek atit manok kit ma nene iwinyo mami Rose otito-ni. An aa ki i the same area koma mami a ki iye watye in the same village. Apuro pur i kare ma pud atidi nicaka i mwaka aboro ocito kwede wa i mwaka 12. Pur matino tino en ma gimini poto in ipito anywagini kany O bak layata ni kany, adana onongo timo enoni wa ki my granddad bene onongo timo botwa, watimo. Ma atye ki pwoyo wa tin ma ityena kany ma tongo tyena gi kidima me do me pur. Ci ci abilo wiye manok ki bene eh, lunyodona bene onongo gitye ki farm ma onongo gipuro mixed farm bene. I kare me yweyo babana cwalo wa gang omyero dang ngat acel acel gipoko ito poto en opur potone. An aloyo gira ba, cam oceko kabisa bene. Keken ni atongo mere adoyo bene ento purone dong gine tractor aye opuru pien onongo dong karene odic jo. Ci atongo potona an kikoma ayubo potona an kikoma bene. Ci pur tek, doo bene tek. Ento kit owinyo mego madit otito botwa ni, mego Rose otito botwa ni, jami ego-ni weng in pe omyero ibed ka wilone awila. Pur, kal pur, kabir bino i kin kal, lapena bino i kin kal, boo moni ma gilwongo ni boo garawa-ni, pe aniang ka pud dok tye. Nyige omyero obedo brown brown, Ento nyige mito bedo calo ngo, ngo en ma gilwongo ni black eye peas ni. Ci garawa enoni ciko i kin bel. Pol kare bene pote en bedo calo pot ngo, pot pot ngo en ma boo en ma wan wacamo ni pien boo ma wan wacamo ni en ngo a ki i kome. Ineno? Ci jami calo egoni gwok bene dong kare mukene tye ka rwenyo. Ento meno pur egoni ma wan aloko pigi ni pur ma in ipuro wek in icam gang ki lutino. Kombeddi dano mapol gitye ki farm i Acholi. Farm madongo. Hmm? Gin mukene ma en owaco kenyo soya eno kombeddi gin ma romo kelo cene maber mada. En ngo eno kit owaco kwede en man black eye peas eni. Kombeddi bene tye ka mite mada. Eh, ki lugwidigi eni bene gitye ka catone mapol i lobo ma woko. Wa lapena bene gitye ka catone mapol. Ci eh, an alego ni wan weng wanenu en lok me pur wek okony korwa ki kit kwo ma wan watye kwede kombeddi watgi me pito lutino bene. Eh, jami mukene mapol tutwal pe atamo lok mapol ma giloko tye onywak lok i gine eh, i kin piny onyo eh, program eno romo bolone i Facebook, oromo bolone i Instagram ka ngato tye kwede, oromo bolone i program mogo macalo tye paco i gulu kuca wek nongo ngo giket dano obed ka nenone wek dano gupwonye kite nanen laminwa acel owaco ni omyero lamego atyeko kop owaco ni program myero myero ocit bot jo me villages jo villagers ma gitye ka pur pire tek pien tye jo mukene ma pe gingeyo kare mane ma myero gipur gicam i poto Ci ominwa Godi otito maber tutwal ni kare me pur dwe eni gipuro gin moni, dwe moni eni gipuro gin moni. Man pwony maber mada ma wan wanongo ki bote ma wapwoyo en iye tutwal. Dong mapol tutwal pe wan wapwoyo wun tutwal kobe dong waloro eh, program ma megwa kong dong walego wek wapwo bene Lubanga pi gin maber ma en otimo botwa. Walego wun. Ai Lubanga Won ma twero ducu, caa man wabino i nyimi kun wapwoyi pi jami ducu ma in imiyo otime botwa. Wapwoyi bene pi tara pa lwo ma pwonyowa cabit ki cabit, pwony mapatpat kit me kwo, kit me neno yo me pito cam, kit me gwoko lutino, ki kit kalca ma megwa macalo wan Acholi wapwoyi. Wapwoyi bene pi jo mukene ducu ma gubedo ka nenowa ki kabedo mapatpat. Walegi ni cabit ma bino bene in imigi kare wek gin bene gubin wapwonye kedgi kacel. Ca man ai Rwot me kica, walego bene pi latin ma megwa ma awano omako kome i ngola ma minista i ngola ma kwone orweny lawor maca i tic me aranyi ma pe obedo ber. Dong walego ni in itim kica. Tim kica ki ngat ma okwanyo kwone, tim kica ite bene, pien adada an angeyo ni pe obedo lamonene, dong bene gin ngat acel pe obedo lamone pa lawote, ento kare mukene Catan bwoyowa ki tam ma nongo pe ber weko ada peko makowa nyo watimo rwet i kom luwote. Tim kica igi weng wek Lubanga oye tibogi otimgi kica guywe i kuc. Walego pi famili ma bene nongo cwinygi otur kombeddi ca man ni watye kwedgi i lega gubed ki tekcwiny dok bene gudwok jami ducu bot Lubanga. Dong ka waket, wot kedwa wek jo ma bene pud gitye i yo me cito paco wot kedgi guo maber. Pi man ducu weng walego pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Wapwoyo pastor. Apwoyo apwoyo dano ducu. Apwoyo. Ya, wapwoyo twatwal, wapwoyo twatwal dano mubedo ka winyowa, wapwoyo Joyce me me tyeko yubbi eni ki lega eh, pi ominwa, wapwoyo twatwal. Warwatte dok i i ceng adek ma bino-ni. Pwoyo. Pwoyo dano ducu. Pwoyo wun Kamere baro bella.